Anu mata presentation. Lasi laso aputha BGR aputha anukim song ke doan political party. Aprangsi kardom karbi yang longarat ke dudum anak hanta nili pinila thota so video ke bonda pon alam theke lo puhen lo ili tum non malom protest ke do bom mate pinpurda mi ili tum non lom kachi song la so siang tong abang alang li tum along an lesi alang li tum pini kaching vai along meeting along alang li tum kaningji mate do CM Dr. Tuliram long hang alang li kaningji alam theke lo puhen lo that pen up and mat 21st February pen alang li tum halodak phelang pi arat atum holodak bang ke chia so tum bang nang ke bohar tum aphan la land VGR land aputha kalam pena pen eviction update notice paklang pon pupuse alang li chak pon mate tim karbiang long pen alang li tum rat tum aphan la solam thebang alang li tum chipi tekang la si la bang ke isi Birta keme lo pusinili hokpon mate karbira tum aphan isi Birta keme lo la pe la si li tum nolom ke protest bom la support ilitum ing to nang ne la so protest bang ya kam chun chitik ta ili sang nang ne nili pusila me nili ke nili da la pen ke nili ka biang long le kilo huda ke do kali da pot nili hala da kachi song along klam long an ke nili pali dun iglong ne derlo nili ang tan se ke do ko ga joine la si nili along klam long le palai dunun e puisa mini through social media pen ke nili che support dun bom nili khai phan nili chirai kom dun verji la nili tum la an protest pen lan ili ise yang tong alang litum lo arjulong silitum hana la isia kerap lo la silitum ipigi litum chiru igang nilo eprang le ken kam chijar kon bom thulana la sila so akache song mang gelitum ington bong ignang nilo la si akam chun chetik ta ilitum sang nang ne ilitum protest bom nang akam pachuna la pen ke kado ko weta nimi si do nang la pen ke chirap chitu do nang tangte chorolo la me lupini bangke Anu mata presentation. Lasi laso aputha BGR aputha anukim song ke doan political party ke theke ke doan isibet si report no dasban ke dang election back nang lasi nili non na dom phan bajiniye banke as per honorable Supreme Court order BGR along le pen ke pen na pensi notice people BGR apa? BGR bangkai election padona apa yang dikudai lah ke sukses 200%.